84-11, lmadda 211, d acu d-tenna? Tenna-yak lwaldin iǧuz ayen i fkan i dderya-nsen ad uɣalen deg-s. Ansi d-yusa wawal-agi? Yusa-d si lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi d lsas-is. Walakin llant les exceptions d ur iǧuz ara. La fiqhan wala qanunan. Di lqanun n tmurt n Lezzayer, llant tlata lḥalat. Trois cas. Tamezwarut, ma yella baba-s ifka-yas axxam, matalan, i mmi-s bac ad yejwej. Ad s-yini: "A mmi, tebɣiḍ ad tjewjeḍ?" Ad s-yini: "Ih, fkiɣ-ak axxam." Mbeɛd, après, baba-s ad yuɣal, ad s-yini: "Err-iyi-d axxam-iw." La. Xaṭi. Tefkiḍ-as axxam i mmi-k bac ad yexdem axxam, ad yejwej, yewwi-d yelli-s n medden, après ur d-tuɣal ara deg wawal. Tefkiḍ-as-t dayen. Tis snat, إذا كانت الهبة لضمان قرض أو قضاء دين. Mmi-k yettwalas, ad k-yini: "A baba, ttwalaseɣ di 10 imelyunen. Leflan i ten-ttalasen. Aql-i ḥeṣleɣ, ugadeɣ ad yi-yessiweḍ s axxam n ccreɛ u kada." Tefkiḍ-as 10 imelyunen, i mmi-k ur d-tuɣal ara deg wawal. Ma tefkiḍ-asen s nniya bac ad yeqḍu ddin-nni-ines. Tis tlata, ma yella taɣawsa-nni s-tefkiḍ, imma yezzenz-itt, neɣ netta yefka-tt, neɣ truḥ-as. Dinna ur tettkellif ara bac ad k-tt-id-yerr.